Hola, ¿qué tal amigos y amigas del canal de Monedas Antiguas? Mi nombre es Daniel Jiménez desde Oaxaca, Oaxaca. Les mando un saludo para todos. Hoy vamos a conocer la moneda de Fernando VII de 1816. Vamos a ver cuánto vale una moneda de estas de Fernando VII. Así es que si te gustan las monedas antiguas, te gustan los billetes, te invito a que te suscribas en este canal porque aquí vas a conocer muchas monedas y muchas historias, muchos billetes también de México. Así es que esta moneda estuvo circulando en México. Esta moneda de Fernando VII, moneda de cobre, ahí lo tenemos. Vamos a alejarlo un poquito para que se vea bien. Ahí está. Ahí lo tenemos. Ferdín séptimo del el Gratia. 1816 es lo que dice en esta moneda. Y tenemos el busto. Ya no se nota muy bien, pero ahí está. Miren, ya está un poco gastada. O no sé si sea algún error en la moneda o yo siento que es los golpes que se ha llevado, pues los años que tiene la moneda. Pero el busto también ya no se nota muy bien, pero es Fernando VII, 1816. Esta moneda se acuñó en 1772 a 1820. Hermosísima moneda de colección. Estas son las monedas que los coleccionistas buscan, amigos y amigas. Estas son las monedas que un coleccionista quiere en su colección. Ya no se nota muchas las letras, pero ahí está la monedita de 2 reales. Ahí está la corona. Hermosísima moneda. Estas monedas estuvieron circulando en México y en varios países del continente americano. Estuvieron circulando estas monedas. Acuérdense que también tenemos billetes que fueron impresos en Estados Unidos y traen diseño de Estados Unidos, y estas monedas fueron hechos en España, y ahí está la corona española. Pero no vamos a hablar mucho de eso, sino que de esta preciosa moneda. Estos son los que buscan los coleccionistas de monedas y billetes antiguas. Así es que si tienes de estos billetes o esas monedas, estas monedas o esos billetes que te digo, aquí tienes que conocer el precio. Y hoy estamos hablando de esta moneda de 2 reales de 1816, que se acuñó de 1772 a 1820. La más valiosa de esta moneda es la de 1820. No se sabe cuántas monedas se acuñaron, cuántas piezas se acuñaron, pero lo que sí se sabe es que esa moneda es muy valiosa. Se vende esa moneda de 1820 de 7,000 pesos hasta 12,000 pesos en excelente condición. Y estas monedas que estamos viendo en la pantalla es una moneda muy golpeada, vamos a llamarlo así, porque si ven los hoyos que tiene la moneda, las letras ya no se notan muy bien, ya no se nota lo que dice. La única que está bien es el número romano séptimo y la fecha de 1816, todavía se ve bien. Y Gratia, también de Gratia, algo así. Pero de este lado de la izquierda casi ya no se nota bien. Y también
Si vemos acá, ahora sí, el escudo de España ya se nota en medio, en el centro está, pero mal. Y también del lado derecho la letra ya no se notan bien. Es que esta moneda no está en excelente condición, pero no deja de ser una moneda de colección. Eso sí, amigos, es una moneda de colección. Sí se nota casi más de la mitad. Ahí está el escudo de España, la corona del rey. Sí se nota que es una moneda de 2 reales de cobre, pero digamos en excelente condición. No está en excelente condición. Pero sobre el precio de estas monedas, se venden así como está esta, de 450 hasta 800 pesos. Se venden de estas monedas así como está su condición. Así es que si tú tienes de estas monedas, tienes que guardarlas, no tienes que limpiarlas. Eso sí, déjalos en su estado natural, como está esta moneda, está en su estado natural. No ha sido limpiada para nada. Ahí está, miren, así está en su estado natural. Es por eso estas monedas valen más cuando no las limpias. Pero si las limpias, se pierde su precio, se pierde. Los coleccionistas no los quieren limpiadas, no los quieren limpias, los quieren en su estado natural. Así los compran, amigos. Así es que ahí está el precio para que ustedes sepan cuánto valen estas monedas antiguas de 1816 de Fernando VII. Es el que aparece en el busto de esta moneda. Si tienes de estas monedas, amigos y amigas, puedes venderlos en tu ciudad. Si hay una tienda de numismática, allí los puedes vender. Pero si no hay, tienes que buscar grupos de venta y compra de monedas antiguas, pero siempre y cuando, amigos y amigas, sean monedas que sean de colección, porque si son monedas del montón, pues no los vas a poder vender ahí. Al contrario, se pueden burlar de ti, porque las monedas de kilo no se venden por piezas. Solamente monedas como estas, es de cobre, pero se venden rápido estas monedas porque son monedas de colección, monedas de 1800, imagínense, 16. Si tienes de estas monedas y tienes monedas con fechas muy antiguas, como les decía, tienen que buscar en Facebook grupos de venta y compra de monedas antiguas mexicanas. Allí hay muchos coleccionistas que te van a comprar tus monedas. Así es que ahí está la información, amigos y amigas. Muchísimas gracias por mirar estos videos. Desde Oaxaca, México, les mando un saludo para todos. Cuídense mucho y nos vemos en el siguiente video.